12 taríkkar ekkán hóbororé bicí gour gorí fúnibálla sór. Yían óilde kemfor máze AK Abdul Mumin plus Foreign Affair Ministry bodittú sóuwa manúic añárár kemfor máze visit goittó aiccé, kemfor hálotoré saitó aiccé. Ei jiníc yíanor máze añára Rohingyaye ki hoiyé dé, ar tará añáráre saiyóre ki goijjé dé, jiníc yían tuáñttú zanitó mone hoódde óile video ibáre tuñí furafuri saiba. Bangladecor Foreign Affair Ministryr torfóttu sóuwa nami dami hásti loiyóre kemfor máze añárár kemforé saitó aiccé. Ei komiti ibáre leading chairperson AK Abdul Mumin zibá asé, híba loiyóre aiccé. Ibár máze hítara kemfor máze aiyóre hítara 3 gónta hañsahañsi kemforé dhoilla bodhoilla zagar máze zaiyóre saiyé. Kemfor foóil faste hítara zaiyóre saiyé dé, añárar racon ze zagar máze de, racon hondilla gorí dedde, jiníc yíanoré saiyé, añárar gura fuainde eskul foredde hondilla gorí yíanoré saiyé, fuaindor e learning center ziín asé yíanoré kúsari saiyé, ar hítara zaiyóre transit kemfor foijjonto gúriyóre saiyé. Hás toror máze hítara kemp 4-ottu cúru gorí kemp 5-or máze, ar Kutufalong kemfor máze, ar fúañti hítara transit kemfor máze hítarar uggúa cúndor uggúa ki accíl, visit accíl. Ei visit ibár máze tará Rohingyattún hítara agagura visit gorí baade tará Rohingyattúno kissú fúnibálla sai. Hítara visit ibá kiyólla goijjé dé? Hítarar kemfot ar foóila haron ki? Yían óilde hítara kemfot aiyóre kemfor hálot haliyot hondilla, kemfor situation hondilla, ei kemforé saiyóre kemfor máze Rohingyar zibon hondilla solodde, iín beggúnor hítara sók dahái nizor deikká kissú understandingoré buzáiyóre tará loibolla buli hoiyóre, kissú information loibolla buli hoiyóre tará kemfor máze visit goijjé. Ibár máze Rohingyar issue ókkol, Rohingyar crisis ókkol, Rohingyar duk toklif ókkoloré tulí dóribolla yó kissú kissú ki goijjé, ijazot diyé. Héçe bútore ki participant accíl dé, chairperson AK Abdul Mumin, ítarar delegation híbar máze accíl dé Saimonul Sorwal Kamal, Nurul Islam Nahid, Nahim Razak, Mujibur Rahman and Zahra Jabin Mahbub. Ei sózon member tarár komitittú tará eçé aiyóre kemfor hálotoré observe goijjé, kemfor hálotoré saiyé. Héçe fúañti triple RC-ttúno, triple RC só aró bibinno triple RC loiyóre taalukot goré dé kemfor NGO, INGO ókkol zará asé, UNHCR-or member só, tará hoódde héçe beggín fúañti cámil accíl. Hítara fura kemforé visit goríyoré hítara kissú Rohingyar leader loiyóre hotá hoibólla tará uggúa mocuwara goijjé. Hé mocuwara híbar máze hítara Rohingya manúic ókkolottú, murubbi ókkolottú, zará leader hísabe zaga loi asé, hítara ókkolottún fúnibolla saiyé dé kissú hotá ókkol. E hotá hínor máze añárar koumor manúic ókkolottún juab accíl dé, añára saiyúm dé, añárar Bormar máze añára wafes zai fari fán. Zará hotá hoibólla ijazot faiyé, tará háreki ekzone nizor decór máze zaibar ítarar sinta báfnare ítara zahir goijjé dé jiníc yíanoré ítara kiyal gorí faijjé. Aró fúañti fúañti ítara ei jiníc hín beggín saiyóre taráttuno tarár uggúa second uggúa meetingor máze tará ki goijjé, ar uggúa newsottú hoó giyé dé tará híba loiyóre uggúa lamba time foijjonto tará ki goijjé, meeting goijjé. Meeting híbar máze Rohingyaye hoiyé dé Bormat zaibolla, Bormat zaibar ítarar ziyán cinta báfna asé, yíanoré kibáfe mumikká loiza zaibo hoódde jiníc yían loiyóre tará hoódde cinta báfna goijjé. Toi din céce zaga yíanor máze tará aiyónor fore tará yían buzí faijjé dé añára Rohingya hon hálotot así dé, añára hon hon duggún faidde, ar hon hon hálotot guzoredde, ar añára Rohingyattú Bormat zaito mone hoór ki nohoór, jiníc yían tará nize baze fúni saiyé, ar tará yíanor máze nize baze añárar koumottú zaito mone hoódde jiníc yíanoré buzí fariyóre, tará yíanor máze aró nize baze toratorittú toratori zebáfe step lowa fore, Bormar loiyóre zibá collaboration gorá fore, ibá goríyoré, Bormar máze keéngoríyoré ítararé wafes diya za, yían loiyóre tará sinta báfna gorí zaibo buli hoiyóre tarár torfóttu media ókkoloré zanai. Tóile zaga yíanor máze añárar koumor manúic ókkole ze jinícgán zanaiyé, añára decót zaibolla sair, kemfor máze ocántit así, kimba añára Bormar máze zaiyóre nizor decót nize zaiyum, nizor hók ziyán asé yían añára nize saiyum. Endilla hoiyé dé yían óiye dé añárar torfóttu añárar koumor manúic ókkoloré añára cúkuriya zahir gorír. Añárattún hotá hoódde yían hoói zana foribó. Ze ziyán saá, yían hámica magi zana foribó. Tóile añára gota hailla añára Rohingya koumor fuainde ar manúic ókkole hoiyé dé, murubbi ókkole hoiyé dé, yíanottu añára buzí faijjí dé, añárar koumor hotá hoiya manúic ókkole yó cúndor cúndor hotá hoói farer hoódde yíanolla buli hoiyóre añárar Asan TV torfóttu onora fottí ekzonoré tarif gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullah.